Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, tam sim no nyob rau teb chaws Australia, nim no kuv thaij cov noog no na, txhua txhua hmo cov noog no yeej ya los rau zaj no na. Cov noog no noog leeb nkaub, cov noog leeb nkaub liab qab caj dab es nraub qaum ntsuab ntsuab. Txhua txhua hmo mas yuav tsum los ntsauv noj paj ua si no thiab los mus tsaws rau tsob ntoo pob nram nruab nrab, tsob nruab nrab es tsis tshua muaj nplooj es muaj muaj ceg ntau ntau na, tsob nruab nrab puag nram na. Mas nws yuav tsum los tsaws qhov no sib sau tag mas mam li mus rau pob nraum ub, yuav tsaus ntuj txog tes mas mam mus nraum ub na, mas mam mus pw puag sab nraum tab laj puag nraud lawm na. Tsaws ntawm no coob kawg tab sis nplooj ntsuab ntsuab thiab ces tsis tshua pom na. Los ib co siab siab puag saud los mus na, muaj ib co los mus ces cia li tsis so li cia li dhau lawm, tab sis muaj ib co mas yuav tsum so qhov no xwb na. Yeej tsaws ntawm tsob nplooj daj hlaw tsob zaub kab, tsob ntoo zaub kab es nim no nplooj daj vog ntawd yeej tsaws coob kawg saud tab sis ntsuab ntsuab ces tsis pom xwb na. Nws los tsaws qhov no sib sau sib tos coob mas ib chim yuav tsaus ntuj tiag tiag lauj no mas nws mam li sawv ya mus rau sab laug tom no, rau puag pem roob puag pem cov ntoo pem no mas dua puag pem roob pem mas nov lawm pem deb kawg na. Mas nws mam li ya ncaj qha mus hla lub ncov roob loj loj puag pem ub mas mam li mus rau nraum lub tab laj. Ces lawv cog ib co ntoo rau nraum cov khab phaj thiab cov ntug kev nraud teeb fais fab tsig ntsa iab mas cov ntoo nraud mas ntxhov ntxhov ntsis saud na. Ntsuab xiab ntxhov ntxhov ntsis, qis qis txij li ru tsev os tej ntawd xwb. Raws ntug kev cov ntoo no yog ntoo cog xwb. Ces cov noog no mam li mus pw rau lub loob tiaj uas muaj lub tab laj loj loj, ces mam li pw mas fais fab ntsa iab mas quaj ib hmo ib hmo nrov xim xwb na. Qab quaj zom zaws los puag nram tsob ntoo nrad thiab. Coob tiag tiag, quaj nrov xim tas, quaj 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 uas tsaus ntuj ntais mam li mus tas na. Tseem tshuav ib co coob kawg nyob saum tsob ntoo nram no, tsob ntoo no mas nws tawg tawg paj, tawg cov paj dawb dawb ces cov leeb nkauj no los noj cov paj dawb dawb ntawm no coob kawg saud tab sis yuav tsaus ntuj thiab tsaus nyo lawm ces tsis pom cov noog lawm. tab sis yeej nyob saum coob. Txhua txhua lub hmo na, yuav tsum los xwb xwb ne, cov noog no coob heev na. Quaj nrov xim xwb. Qhia rau nej sawv daws paub hais tias nyob rau teb chaws Australia no mas tej noog ya npoj ntws, koj mus pem hav zoov uas deb zos lawm twb tsis muaj noog na, noog nyob nram zos xwb na. Nyob hauv tej zos no mas coob quaj ntsho tsuam xwb. Luag yeej ya ib co tsaws saum cov ntsis ntoo qhuav saum no thiab. Yog li muaj plaub tug tsib tug li nyob saum cov ntoo qhuav no na. Teb chaws no lawv tej nom tej tswv lawv yeej txwv tsis pub leej twg tua ib tug noog, ib tug nas, ib tug noog qhov twg li na. Mas tej noog ya npoj ntws quaj ntsho tsuam tas hnub li xwb. Luag yeej txwv tsis pub leej twg tua, yog leej twg tua rau lawv pom lawm ces lawv yuav muab nplua nyiaj na, lawv yuav muab nplua nyiaj ntau na. Ces yog thiab tseem coj mus xam no tib si na. Ces cov nquab tuaj kub nquab lauj kaub tawg thiab tej noog mas ya npoj ntws xwb, koj muab qhaub cij pov ntawm qhov rooj xwb ces lawv yeej los noj npoj ntws xwb. Teb chaws no luag yeej muaj ib txoj cai ua li ntawd ces yeej nim no tua tsis tau ib tug noog ib tug nas li na. Lawv yeej tsis muaj cai hais tias yuav txog caij tua nas tua noog li nyob Amelikas teb ntawd lawv tsis muaj na teb chaws no na. Tej nas tej noog seeb seeb nyob ntawm tej xwb na. Pom ib lub dav hlau saum no lawm thiab. Ntawm peb nyob no nyob rau txoj kab nyob hoom na, ces lub dav hlau loj loj tseem ya txog ntawd. Thaij rau nej saib na. Hmo no ntuj dub dub yuav los nag thiab ces nim no muaj huab na, nyob hoom ya los rau tom tshav nyob hoom lawm, ncaj qha rau tom tshav nyob hoom lawm na. Mus ntawm tsev no mus rau tom tshav nyob hoom mus 30 nas this na, ces txog tom tshav nyob hoom na. Peb rov qab saib cov noog nram ntsis ntoo nrad, pheej pom tsis zoo na. Kuv nyob deb deb pem tsev no tsom xwb, tsis pom zoo na, tsis pom cov noog nrad zoo na. Cov noog yeej tsaws dub vog ua thooj daws nrog nrad tab sis mas deb deb ces peb tsis paub hais tias yog noog no xwb tab sis yeej nyob saud na. Cov laus los los npaum ntawd, cov sawv ya mus lawm los ya npaum ntawd lawm thiab. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws Australia no yog ib lub teb chaws tiaj tiaj tus tus, toj roob hauv pes ib lub yeej siab sim dhau ib lub, ces zeeg tiaj li zeeg tiaj xwb. Hav zoov ntsuab xiab xwb na. Yog qhov twg yog lawv ua tab laj loj loj no ces lawv muab cov ntoo ntov lawm, tab sis cov zos xwb ces yeej nyob hauv hav zoov xwb na. Teb chaws Australia no yog ib lub teb chaws xis nyob tshaj plaws. Kuv kuj tsis tau pom nyob rau teb chaws Amelikas seb ho zoo li cas, tab sis kuv muab ntsia los lawm, nyob rau lub teb chaws Australia no yog ib lub teb chaws xis nyob tshaj plaws. Yeej tsis muaj qhov tias tsis xis yus li na, tuaj nyob ces yeej nyob kaj siab lug thiab xis yus tshaj plaws na. Vim yog peb cov Hmoob tuaj nyob teb chaws no nws tsis coob li teb chaws Amelikas. Peb tuaj nyob teb chaws no Hmoob tsawg tsawg, luam tag nrho qab teb qaum teb hu tus Hmoob xwb, nyob rau hauv lawv cov nais koom haum lawv tuav ntaub ntawv, ces zoo nkaus li tias yog 3,000 tawm leej sub no li ntawd xwb. Lawv muaj ib lub koom haum Hmoob Australia, muaj ib siab ob qig txog rau tsev neeg twg sawv daws donation nyiaj mus pab rau tsev neeg tau kev txom nyem ntawd. Ces txawm yog nyob qab teb qaum teb nruab nrab teb no los sawv daws yeej paub npe yuav luag txhua na, tshuav cov tub hluas ntxhais hluas los yog cov niam txiv hluas hluas xwb peb thiaj tsis paub npe, ho cov laus zog li peb cov no ces peb yeej paub npe yuav luag txhua na. Nej nyob rau lub teb chaws twg los xij, yog tias nej muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze muaj neej muaj tsav nyob rau teb chaws Australia, nej hais lub npe xwb peb yeej paub na. Nej hais lub npe xwb ces peb twb paub tus neeg na. Txawm nyob rau yav qab teb nrad los peb yeej paub, txawm ho nyob rau yav qaum teb los yog nruab nrab teb ntawm no los peb yeej paub. Tej noog quaj nrho tsuam xwb, kho siab zim xwb. Thaum ub peb nyob rau lub teb chaws Nplog yog hais tias tej nom tej tswv Nplog ntawd lawv yeej muaj ib txoj cai txwv tsis pub tua tej nas tej noog, mas haj yam tseem coob tshaj teb chaws no, thiab tej nas tej noog tseem muaj ntau hom tshaj teb chaws no na. Tiam sis nyob rau lub teb chaws Nplog ces nyias taus nyias nqa phom, nyias taus nyias nqa hneev ces ywj tua ywj noj, txawm yog diab khom lauj xwb los yeej muab tua noj tag. Ces lub teb chaws Nplog thiaj tsis muaj lawm xwb. Yog tias tej nom tej tswv Nplog lawv yeej muaj ib txoj cai txwv tsis pub tua tej nas tej noog mas lub teb chaws Nplog haj yam muaj na. Tiam sis nyob rau Nplog teb ces loj xauv tej me os dej dawb tua noj tag lawm ces thiaj tsis muaj xwb. Qhia rau nej paub tias nyob rau teb chaws Australia no mas hu ua os dej dawb ces coob tiag tiag, nkag xwb luas nram tej xwb tab sis yeej tsis muaj leej twg kov ib qho na.